Mis muudab arhitektuuri ja kogu seda ehituskunsti meil siin nii-öelda sajandite jooksul? Need on kaks asja, kaks sideainet. Üks on lubi ja teine on tsement. Nii kaua, kui tehti lubjaga, see oli ligi juba 1000 aastat peaaegu. Ja need majad on veel siiamaani alles, kuni 19. sajandi lõpupoole, kui hakkas tulema siis uus sideaine ehk tsement, siis muutus ka ehituskunst. Ja siis hakkas tulema ka teisi modernseid materjale nagu metall, klaas, ehitati Eiffeli torn. Ja see on tugevalt muutnud seda arhitektuuri ilmet. Ja siin restaureerimise koha pealt alati me vaatame kõigepealt ühte asja, kuhu ta jääb. Traditsiooniline ehitusviis või kaasaegne ehitusviis. Ja selle järgi tuleb otsustada ka restaureerimise võtted. Ja siin vanad praktikud ütlevad, et kui modernsete materjalidega lähed traditsiooniliselt ehitatud maja kallale, siis sa võid selle maja täiesti ära rikkuda. Seal on nagu omad reeglid, need samad lubja toimimine, tema veeauru diffusioon ehk nii nimetatud hingamine, et ta laseb seda kõike läbi. Tsement on tihe materjal, toimib hoopis teistmoodi. Ja alati peab olema kivimajade puhul üks väga oluline element on see, et millest on sein ehitatud ja kui te hakkate väljapoole tulema viimistluskihtidega, siis iga kiht peab alati minema nõrgemaks. See tähendab seda, et kui te teete majaseina ühest materjalist ja välja panete väga tugevat tsementkihi ehk tsementkrohvi mingi peale, mis siis juhtub? See tuleb maha sellepärast, et ta on liiga tihe, ta ei lase veeauru läbi, seal tekivad külmakahjustused ja see hakkab sealt maha kooruma. Nii on ka sellel puhul, et ma arvan, et kui siin on tsementi kasutatud, siis siin võib olla lubi tsementkrohv, aga peale sobiks väga hästi lubivärv, sest siis nad on kõik õiges nii-öelda tasakaalus. Siin selle otsa fassaadi juures, puidu puhul on lihtne, eks ju. Puidurestauraatorid on siin rohkem ilmselt, et see kannataks nagu ära puhastamist. Ma ei teeks seda ka täielikult, vaid ma käiks lihtsalt terasarjaga üle ja teeks uue värvi peale ja on kõik tipp-topp. Ainuke asi, mida ma nüüd vaatan, et see veeplekk akna all jälle, eks. Et see tahaks vist natuke rohkem keerata nagu ülespoole, et kui siit vihmaga akna peale läheb vesi, et siis see kipub võib-olla jälle seina peale jooksma ja siin akna alt näete tuleb pragu, mis näitab seda, et siin on nüüd tekkinud mingi väike vajumine kuskil. Aga see vajumine on tekkinud vundamendis ja kui te nüüd vaatate kahele poole siia maha, mis te näete? Siin on liiva pinnas, eks. Ja see vesi uhub selle liiva ära ja võt sellest ongi tekkinud siia väiksed praud sisse juba. Näete, mis selle jalgratta taga siin on. Mida tähendab see õhutusauk? Ära võta Ester. See tähendab seda, et see maja on ehitatud vundament ja siis on tehtud alt tuulutatav põrand. Et seal on siis põrandatalad, seal all on must laudis, siis on soojustus ja siis on põrand, aga see alt on tühi. Aga see tühi koht tahab tuulutamist saada. Ma olen üle elanud, et ma ise oma ühe sauna lasin vammi täis, kuna ma seda tuulutusauku ei teinud palkmajale. See on kõige tüüpilisem, et jah, et memmed ja taadid, kõik, kes seal majas elavad, tahtsid ilusat maja. Aga mina ütlen alati, et kui sa tahad lilli, siis miks sa istutad lilled maja äärde, sa aknast ei näe ju. Lilled tuleb peenrad teha kaugemale, et sa ka aknast näed neid. Mis mõtet on siis vaatad aknast, aga lilli ei näe, eks ju. Et see on see põhiline asi, mille pärast see kultuurkiht kasvab siin ümber maja. Kas tuulutusauk peaks olema avatud aastaringselt? Tuulutusauk peab olema avatud talvel. Või vabandust, ma olen täitsa selge, suvel, jah. Ja talveks peate selle augu kinni panema, sest muidu te põrandalune läheb külmaks. Aga see on tõsine probleem, te peate siis sisse seadma žurnaali, et te ära ei unustaks, et kas ma see kevade võtsin augu lahti või unustasin kinni.
ma ise olen seda oma maja juures täitsa kogenud, et ükskord suve lõpus avastad, pagan, ma ei võtki auke lahti. Panen alati, võtan selle resti eest ära ja siis panen mineraalvilla niisuguse topi sinna tugevalt ette. Näete, siin on üks pragu, vaat selle praol võib olla muidugi mitu probleemi, aga vaat see vesi, mis siin on, see läheb kõik sinna alla ja ma kardan, et see vesi viib selle vundamendi teil varsti ära siit. Läheb pragu suuremaks. Ma soovitan teil panna siia prao peale väike kips teha, kipsipulber veega märjaks ja pange siia majakas peale, niinimetatud majakas, ja siis saate jälgida, kas see pragu liigub või ei liigu. Aga enne ma prooviks siin natuke, tuleb need noored kõik tööle panna. Siis muidugi seal üleval nüüd räästa osas, vaat nüüd ma ei tea, mis põhjus see võib olla, et seal räästas on tekkinud niisugune, kas see on nüüd ehituse ajal, aga ma kardan, et seal võib olla, et mingi hetk võib-olla on sealt jälle sellest vintskapi, vaat sealt kukub ju vesi kogu aeg alla, eks ju. Ja kas selle alla pritsimisega näete, see katuse materjal on ise niisugune sooneline, aknaplekk on sirge ja kui see vesi sealt kukub, kas ta siis sealt pritsib ka sinna pleki alla, et sealt võib vesi sinna alla minna. Nii nagu igal pool on vahepeal olnud juhtunud selline asi, et leiti, et aknad on liiga väiksed ja 4 ruuduga ja sinna tehti 3 akent, see võeti see alt see tühjaks ja olid suured aknad 1 ruuduga, suured sellised. Minule see ei meeldinud ja ma taastasin need aknad seal üleval, selle rivi, aga vaata selle vahe taastamisega nüüd see ei saanud päris ühesõnaga niimoodi tugev, sellest tuli see. Et seal võib-olla on see mingi materjali läbivajumine, et mida võib-olla... Et jah, me tahtsime vähemalt selle aknarivi tahtsin taastada originaali. No see on selles mõttes muidugi ilus tegu, et see sobib palju paremini selle majaga. Aga nüüd on jah, et see põhiprobleem võibki see pinnase erosioon olla, et vesi tuleb kõik maja poole ja siit tekib vundamendiga probleeme. Ma arvan, et siin selle vundamendi ja siis selle seina vahel on kindlasti siin tollal juba pandi hüdroisolatsioon vahele, aga ikkagi näete see niiskus ja maapinnalt pritsib vesi ka seina peale, et see kahjustab ka krohvi mingil määral. Et kui nüüd seda pandust teha ümber maja, siis võiks mõelda ka, et millest seda teha. Kas teha betooniga? Üldjuhul tehakse ka killustikuga, kuhu see vesi, kui kukub, siis ta enam ei pritsi üles, eks ju, aga ta läheb sealt ikkagi läbi. Aga et ideaalne olukord on see, et vundament kaevatakse lahti, pannakse alla drenaaž ja sadeveed korjatakse kokku, tehakse vihmaveerennid. No siin, jah. No siin natuke on, näete siin, aga see on nii suur töö, aga siin originaalis vist olid. Originaalis olid, aga küsimus oli selles, et originaalis olid, siin olid suured kuused siin taga ja need olid täis, kõik olid täis ja need roostetsid ära ja kes neid puhastama sinna ronis, ühesõnaga, et see asi oli. See on ka probleem, jah. See renni puhastamine on ka iga-aastane töö või vahel aastas 2 korda, kui on mul Kakumäel männik kasvavad peaaegu seal katuse peal, siis see on mul nagu mitu korda aastas vaja puhastada. Aga üldjuhul on, kui maja ehitatakse, siis tehakse vundament, isoleeritakse ära, pannakse drenaaž sinna vundamendi sügavusele ja juhitakse vesi ära, siis tehakse sadevesi, kanalisatsioon korjatakse kokku ja juhitakse kuskile. No siin on imelihtne Nõlvast alla juhtida. Aga kui seda tööd ütleme, et on väga kulukas ja raskem, siis on lihtsam töö ka see, et siit kaevata ümbert lahti ja panna siia niisugune perimeetris üks selline vettpidav kiht sinna mulla alla. Et juhtida vesi siit hästi eemale. Majast eemale. Ja üldjuhul, kui tahetakse, et ka külm keldrisse ei lähe, siis võiks panna seda sama stüroksit ehk seda peno rahvakeeles seda horisontaalselt väikse kaldega vundamendi äärte ja siis see külm ei lähe enam ka seda vundamenti kahjustama. Ja see juhib ka selle ja sinna tuleb siis geotekstiil peale panna, et seal muru läbi ei lähe ja siis saab selle vee juhtida ka eemale nagu. Siin on muidugi veel üks tähelepanek, et vaata need vintskapid ja küljed, eks ju, et mugav on niimoodi seda
plekki panna sinna vastu vintskappi, aga kui on siin küljetuul, siis näete, et siit ikkagi pressib sealt vesi sisse ja nüüd on see pleki ja siis selle vintskapi laudis saab seal kõige rohkem kahjustada. Üldjuhul pannakse ikka plekk selle voodri alla ja siis paned voodri peale. Et siis ei teki seda probleemi, et sealt pleki vahelt läheb vesi sisse. Ja muidugi korstnamüts on väga hea, paekivist. On või mis see on, seal betoon või? Aga seda võiks ka jälgida jah, et sinna, kui seal nüüd vesi kogu aeg peale läheb, et see ilus vorm säiliks, sinna võiks selle korstnapleki nagu võib-olla panna peale. No siin on nüüd näha ka, eks ju, et vaadake see betoonplokk, mis on tehtud, see on seest tühi. Ja see on väga õhukese seinaga, siin niuke 3 sentimeetrit ainult. Ja siis peal on, näete, see on puhtalt tsemendiga tehtud, kuigi ka tsemendi sees on, näete, lubjatükid. Miks? Kui sa teed puhast tsementsegu, siis see on nii tihke ja selleks, et oleks voolavam ja töödeldavam, siis pandi siin alati lupja natuke sisse. Tänapäeval on ka need plastifikaatorid, jah. Et siis oleks ta nagu töödeldavam. Aga siin peal on nüüd puhas, tegelikult siin peal ma kardan on peaaegu puhas lubi. Sest see on hästi valge nagu. No vaat siin on huvitav, et muidu tavaliselt on see vundamendi ja seina joone vahel on alati üks hüdrosatsiooni kiht. Kuid see on, näete, siin praegu nii sügaval vist, et see pealmine kiht nii vundamendil kui seinal on krohv peal ja see niiskus tõuseb siit kogu aeg ülespoole. Et tal ei ole seda vahekihti, et siin põhimõtteliselt võiks siia teha niisuguse väikse lõike, et see krohvikiht ja alumine pool ei puutuks kokku ja siis ei lähe ka see kapilaarniiskus edasi. Et see ka praegu nagu kahjustab natuke. Et kui siin niisugune suurem remonditöö on, siis võiks seda vaadata, et eraldada siis see ülemine krohvikiht ja see alumine väikse lõikega ära. Manalinnas me isegi oleme seda teinud, et kus on sirge sein ja läheb maa sisse krohv, et me lõikame maa pinnas vähemalt 5 sendise osa krohvi ära, vabastame vundamendi nagu krohvikihist ja siis, kui vundamendist tuleb kapilaarniiskus, siis see pääseb sealt kohe välja kuivama ja ta ei lähe enam seina sisse nagu edasi. Et see vähendab küllalt palju selle ülemise osa kahjustumist. Et sellised tähelepanekud siin. Restauraatorite vaenlane, et kui paned väänkasvud siia vastu seina, ma ei tea, eks ta teeb natuke vundamendile ka, sest see korjab niiskust ja kogu aeg see sein on märg. Noh, ütleme praegu ongi see, et siin sees on betoonplokid, siis ta väga suurt kahjustust ei tee, aga selle krohvi ja värvipinda ta kindlasti kahjustab. Aga eriti, kui ta juba puiduni, siis on varsti kuri karjas, 10 aastat peab vastu. Aga selle päris viinamarjaga ma soovitaks ühte asja teha, võib-olla saab veel teha, kui ta ei ole väga siia aknasse kinni kasvanud, et teha natuke eemale ja teha siia üks võre taha, et jääks nagu mingi õhuvahe vahele, et talle võib-olla see isegi ei ole paha. Vaata kivimajal tavaliselt, kui tehakse tellise või mingi muu materjaliga, siis aken läheb alati seina sisse mingi 10 sentimeetrit. Ja puumajal on see, et seal peab olema aken ja vooder tasa. Vaat siin on nüüd natuke niuke ka huvitav omapärane, et on nagu kivisein krohviga ja aken on nagu tasa. Kuna see on suvilaks ka ehitatud, siis siin ei ole nagu arvestatud väga selliste talviste tingimustega, et põhimõtteliselt aken peaks olema nagu soojas seinas. Ja kui on kivimaja, siis tal on tavaliselt 12-sendine see vooder, siis tuleb soojustuskiht ja siis kandeosa ja vot siis aken ongi seal selle soojustuskihi sees rohkem nagu. Aga selle eest on ta jälle huvitav, et siin on jah ka aken toodud nagu seinaga tasa ja siis on liist peale pandud ilusti. Ma arvan, et piisab minu poolt, et kui on teil küsimusi, siis veel ehk tuleb.